Besai, ang nono asal ke hamza ke tangka. Salsa nang mai kok basai ake tangga jani bekarok se kisapun tong thulia. Ang bai te ta kang di tu besai, ang nang kere ke tong isi malia. Ang Jeffro nang mai malayo, afro bai ke jani salok habai tang kisapun sirikya. Nang ba ano ko boy bekhabai da hamza abole ang sai malia. Hai peno ang le nono ko boy bekhabai hamza ke tangka. Besai, nang ano ka karo kalang khang ke. Ang markin ko stong nai. Ang may mang tong dito besai. Tiasa. Likey